Hej, ullumikkut filmiliaq allaanerulaassaaq nujat pillugit immiussitsigiga. Peqqutigalugu apeqqutinik, ja, aperineqartaqattaartaratta marluulluta suut nujagut misissornerivut taava. Uku apeqqutit internettikkut nassaarinikuusakka akeriarlutigit taava iserfigissavarput sooq uagut nujagut misissornerivut taavali qanga soqutiginnilerpugut nujagut misissornissaanut immikkut oqaluttuassartaqarpoq. Taanna apeqqut siulleq, sooq nujat timisoqattaartarpigit? Naamik. Nutakka misissortarpakka. Pissutigalugu. Nutakka misissortarpakka perusukkama. Aalajangersimasumik eqqarsaateqarneq ajorpunga. Imannak soorlu taamaattariaqarama, misissuttariaqarama, misulerpunga, immaqaluunniit Karina oqarmat nuttatik qatsuppakka, immaqaluunniit uanga nuttakka qatsukkakka, kisianni misiginartalerama soorlu nuttakka allanngortariaqarput. Taavalu qanoq oqartarpat. Qanoq oqassaanga, soorlu siullermik nuttakka taamaaginnaavinnikuupput taava. Nujat qalipaativiit, aa. Soorlu qalipaativiit taamaaginnaavinnikuupput. Naamik, qatsunnarsigami taava kingumut qiviarluni soorlu, Apeqqut qaangerpat, soorunami, sooq nujat timisoqattaartarpigit? Sooq misoqattaartarnerikka taama tikilerpunga. Ila soorlu soorunami misoqattaartarikka tassaniikkami. Pissutigalugu taamannak qangali taamaattuaannarsimagama. Eqqarsaatigisuaannarpara sooq taamaattuaannarsimasunga, taava massakkut allanngorartittarpakka misileraanissannut periarfissaqarluarama. Illimi? Uanga nujakka misoqattaartarpakka misigisimalertarama qanoq ataaseq soorlu inuunerput imatut inuunera qangalili imaattavaannarnikuugama, uanga rutineqartorujuuvunga, rutini atortorujuuakka. Taava immaqa allanngortisalaarniarlugu taava misissortarpakka. Soorlu maanna uanga nujakka tungujortoq uterfigeqilaartorujuuara, erninnguarlu naapikkatta immaqa qassit pingajussaammata maanna tungujortunik nujaqarpoq. Ja, allaat saafti tungujortunik. Ja. Taava imannak allanngortigilaarnissaa nuannarisorujuuara, qanoq isikkera allanngorsalaarlugit, soorlu erninnguarlu marluulluta piareersaqattaartarpugut, soorlu nujakka uanga misikkukkit, imatut erninnguaq nujat misippagut, aa, nutaamik allamik aappartariaqarmat, soorlu. Imatut tunngikkaluarpoq seriøsitut, kisianni qanoq jokiinnanngornikuuvorlugu taannartaa soorlu. Tassani jokiuarlu. Ja, aallaqqaataani. Joke. Aapi, aapi. Naamik soorlu nujakka misikkaangatsigit. Nå, taamani soorlu. Joke taanna nuijuaannarnikuuvoq. Marluulluta nujagut misillugit nujat qalipaataa allanngortillugu nuannarilernikuunermut. Ja. Taamani. Taava. Aana apeqqut nummer 2, nujatit misissortarpigit ilinnut? Qanoq? Soormi nuannarinnginnavit? Ja. Illakeqqarnia. Apeqqulluunniit nukillalaarnarpoq. Immaqa marluulluta naatsumakisinnaavagut, naa, immitsinnut nuannarigatta allanngortisarsinnaasut. Oqanngilagut nujannik allanngortisarinngikkaat, nujatit qalipaataa allanngortinneqaraat imminut nuannarinngitsut. Inuk tamaat assigiinngitsuuvugut, kisianni uagut erninnguarlu marluulluta nuannarivarput nujagut allanngortittarnissaa. I have hair issues. Ila eqqarsaatigaanni nujat qalipaataa kalaallit ikinnerit amerlanerit. Amerlanerit nujat qernertuupput imaluunniit sukkulaajusutaartoq. Taava allanngortikkuminaannerpaajupput taakku, ima qernertoq ingammik allanngortikkuminaannerpaajuvoq afplejeqattaarnianngikkaanni. Taava, ja. Ja, sivisusarpoq. Taava misigisimavunga uanga immitsinnut piffissaq atoripput, soorlu inuit allat soqutigisatik soorlu malillugit piffissartut aamma atortaraat. Taava nuannarinnginnertut oqaatigisinnaanngilaq. Yes. Aamma aperisoqartarpoq soorlu sooruna taamaaliorivit. Apeqqut pingajava. Apeqqut pingajava sooruna taamaaliorivit, nutatit taama kusanaareertigisut. Uanga taanna nikattera tusareernikuuara nammineq. Immaqa taava illit aallartinnaavunga oqarfigineqarneq ajornartoq takkua. Soorlu aappi uanga nammineq kusaginikooqaakka nujakka. Kisianni oqareernittut apeqqut immaqa siullermik uanga allanngortisarlugit nujakka nuannarisorujuuakka. Taava aamma kusagaakka allanngorsoq soorlu aamma qalipaataa katagarnikuugalugu tassami miseqqaarakku qalipaataa taamani sakkortutiginngikkaluarpoq kisianni suna nuannarivakka. Ja. Qalipaataa allanngortinngilaa. Taava uanga akisinnaavara attaannguartut oqarfigineqarneq ajorama taamannak. Oqalaaritsi. Nujatit taama kusanartigisut misittalinngikkallarama. Nå, apeqqutit sisamaat. Soorlu nutatit katagalissappat imaluunniit soorlu nutappit katagalernissaat ernumassutiginngiliuk immaqaluunniit, ja, qulluulernissaat imannak. Ja. Taama, ja. Soorunami soqutiginnginnatsigit misittarpagut. Soorlu ila, uanga aajuna oqaatiginngilaartagara aperitikkaangama taamani oqartuaannarpunga nujaannaapput naaqqissapput. Kisianni aamma taamaakkaluartoq aamma nutsanut misilittagaqarmat tunuani malittarisassanik allaqqasoqarpoq aamma ammaraanni aamma malittarisassat aamma taakku allaqqapput tamarmik soqqaassuit, qanoq ilioqqaassuit, taakkua atuaqqaarlugit aatsaat misuttarluni pitsaanerpaajuvoq. Taava nammineq inimik. Suli uanga ja, qituttuararsuusarput. Uku aamma massakkut vokseqqapput kisianni. Ja. Paarilluarnissaa taanna pingaartorujuuvoq soorlu. Inuit immaqa ila eqqarsartarunaramik misikkivitit isumagisariaqanngilatit soorlu hårmaskeqarpoq, conditionereqarpoq, balsami. Soorlu uulia tamakku orrasaat nujat. Soorunami afplejereraanni toqupput. Qanoq uterteqqissinnaanngillat. Ja. Piivinngikkaanni soorlu uanga nammineq nujakka afplejernikuullugit qatserimma qulaaloria. Ukunngitsoq. Taava immaqa qanga 2014-imi nujakka qatsillugit panertut. Anaanaga oqarfigivara ana qapinnga. Taava ukuuneq mohawkiusaqaannalerlunga naatsooqqama. Taava anaanama qaperpai. Taava naatsooqqanut nujaqarnikuuvunga. Atsimi nassaarima uunga ilissavara. Aana, aana qivi, aana. Taamani nujakka naatsiginikuupput. Aamma, ja, risiko nammineq tigusariaqarpoq nujaq misinniaraanni allatut ajornaqaaq. Inuk nammineq aalajangissarivaa. Qapiusut takoqqilaartigu. Suumilaarlu. Qaa. Taava ja, aana akisut naatsoq. Illit soqutigiviuk? Taava soorlu aamma apeqqutit tallimaat ilisarnartorujuuvoq soorlu ernumanngilatit inuit soorlu qanoq eqqarsarneq. Inuit qanoq eqqarsarnersut, immaqa inuit ila eqqarsarsinnaagamik inuit eqqumiigissuaatsit, inuit oqassapput, tassanngalimmi aasiit, immaqalu aasiit arlaanni. Arlaat tungaatigut kommenteerinissaa inuit. Taava uanga soorlu soqutiginngilaq qanoq inuit ila eqqarsaraluarpata soorunami aappi inuinnakassaavunga taanna oqartariaaseq malillugu. Soorunami inuit allat oqaasii soqutigisarpakka avaqqussinnaanngilagut tamatta. Kisianni aamma tusaanngitsuusaarniarsinnaavagut soorlu uanga nammineq suggisimasorujuuara inuusuttuaraallungali arlaat tungaatigut aamma erninnguup. Soorlu kommenteerneqartarluta isikkitsinni soorlu assersuutaalluarsinnaasoq piercingeqarpunga. Taava naartullunga inuit qatseriarlunga oqarfiginikuuaanga peernianngilagit anaananngulerputit ila. Taava soorlu ila uanga nuannarivakka sooq piissavakka. Imaanngilaq anaananngoriarama suna tamarmi seriøsinngoriasaartoq uangaluallaat isikkera. Taakku ukua malittarisassat sumiinnersut nassaarerusukkaluarikka. Anaanaaniaraanni malittarisassat. Taakku quianartorujuupput. Tassami tusartut. Immaqa una peerukkua sanninnerulissimik. Ja, soorlu. Qanoq soqutiginngilakka uanga inuit qanoq eqqarsaraluarpata nujamik qalipaatai piercingit kakiarnikka sunaluunniit atisakka atortakkakka pillugit. Soorlu. Imminut uanga toqqissisimavunga taamaakkama. Soorlu imminut, ja, nuannaarissanaammapput taanna. Happy. Ja, taanna. Ja. Ja. Illimmi. Soorlu. Allat akiniarpit aamma? Naamik, akissutissara taamaapajaaginnarpoq. Ja. Tassami nuannaarluni nammineq. Taava soorlu namminiussuseqarneq taanna qanorua soorlu uangaavunga taanna nassaarinissaa. Imaanngitsoq piercingeqartariaqartut timinni arlaanni timisunniarukkit. Men killormut ila. Aamma kakiorneqartariaqanngilatit. Soorlu misiliilaarluni, soorunalimi sissuerluni. Aa, sianisaaraanni aamma ippoq. Ja. Nå. Taava? Naggataajannginniassaaq tassami. Ja. Taanna uani. Qanoq ilillutit suliffittaarsinnaavutit taamaattunik nujaqarlutit? Uanga taanna aperitinnikuunngilanga taamannak kisianni, nammineq soorlu imannak toqqaannartumik nalaataqanngikkaluarlunga kisianni, oqarnianngilara sumut suligallarama. Suligallarama tassani suliffimmi aperinikuuakka sulisitsisikka nujakka misissinnaavakka. Taava akinikuuaannga, naturlig hårfarvemut soorlu blondit soorlu qanoq aappaliisattit. Naturlig hårfarve taakkua, taakkuuppata ajunngilaq. Kisianni qalipaatigittut imannak soorlu tungujortoq ila soorlu tamakkua pinkit. Taakkua ajorput. Aamma paasinarpoq ila suliffeqarfiit inatsisit aamma ataqqisariaqarput. Taava kisianni aamma allamik suliffimmi sulilereerlunga, tassani akuerisorujuuaat aali qanoq taassava. Qaassannerusoq inissisimaffik imaluunniit. Soorlu uangaanngitsoq kisianni suliffeqarfik. Soorlu qimaaniapput. Apeqqutaasorujuuvoq suliffeqarfik suna. Taava aamma, ja, sulereernikuuvunga nujakka qalipaatigittut. Taava ernumassutiginngilara uanga aamma qalipaataa allanngorteqqeriaannaapput. Soorlu siunissami eqqarsaatigaanni immaqa soorlu ila maani ilinniartitsivunga marluulluta. Nalunngilara erninnguaq immaqa raatiumi suliinnaruni, suligini ajorunanngilaq. Ila. Miseqqasutit aamma. Maannamut taamaapputit. Soorlu. Taava kisianni uanga soorlu immaqa allaffeqarfinni immaqa sulileruma soorunami suliffeqarfik apeqqutaassaaq. Suliffigivikkusukkukku, ja, piissavakka, piercingikka, nujammik qalipaataa naturliginngorteqqissavara, nuannarivikkukku. Taava feriaraangama, ja, misissuissi. Imaat Nammineerluni soorlu pigisinnaasat immaqa taamannak oqaannaraanni nammineerluni pigisinnaasat suliffimmi soorlu kinaassuseqarsinnaatit taagaanni taanna pitsaanerpaajuvoq. Ja. Taamannak immaqa naatsumik oqaatigineqarsinnaavoq. Ja. Ja. Taava maanna nammineq uagut nujat inuunerat oqaluttuarisaaneq oqaluttuarinittarput. Illit qangami soqqaarpit? Eqqaamaanngilaq ilimagaara. Nå, Danmarkimi taakku taamannak peqqutaanngitsoq. Immaqa. Asii kisianni miseqqaarpunga qalipaataa eqqaamavara aaqqaga angajugami misinniartoq. Danmarkimiilluta immaqa 98-imi, 99, arlaat taakkua taava immaqa 7, 8 år. Taava misinniartoq usoralugu taava aamma nujakka misilaarput. Soorlu lillartaartoq. Soorlu, men qalipaatigitsiginngikkit seqinermut qinngertikkaanni qalipaataa malunnartoq. Illimmi qangami miseqqaarpit? Qangaassuaq. Folkeskolerlunga taamaallaat eqqaamasinnaavara taamannak misunnanga kisianni qanoq afplejerlunga. Aa. Tamanna misileqqaarpara taakkuulla hårila mitinngulerallarmat taamaaliisanngiillunga. Kisianni qujanartumik asseqanngilanga. Kisianni eqqaamanngilara qangaanersuneriuppoq aamma nutsunut misuutit pisuunngillat. Taava kisianni soorlu nammineq misoqattaarnerunikuuvunga, immaqa erninnguarmi nujakka misoqattaarnerunikuuakka. Naa, immaqaanngitsoq. Aappik misoqattaarnerunikuuvutit. Taava kisianni aatsaat soqutigiluippara nujakka misittarnissaat, qangaava. Aa, qeqartussaallunga anaanaga aperinikuugaluarpara, anaanaga ataatalu aperinikuugaluarpakka nujakka tungujortunik misitsinnaanerlugit. Taava kisianni qeqarniariarama kalaallisuuqarniarlunga anaanakkami piumaffigivaanga soormi qeqareerivit nujat misikkukkit. Kalaallisuunerni nujatit naturlig hårfarviniassapput peqqillutillu. Aamma peqqissuminngilara taamaaligami. Soorlu. Taava kisianni qeqareerama misinngilakkit nujakka. Permanentimik iligasartippakka taanna cool. Taamannallu misilinnginnartoq. Ja, ja. Taava aatsaat soqutigilivippakka nujakka misittarnissaat Amerikamiillunga, udvekslingsstudentillunga misillattaasalerlunga. Kisianni qalipaatigittorujuunngitsunik. Taava aatsaat maani Nuummi 2013-imi aatsaat immaqa taama sukaaffigitigivara. 2013-imi maannamut. Siunitsamut. Altså, naapeqqaaratta imaattoq Karina misoqqavoq. Soorlu akunnanngilaq, sunngilaq, arlaannilluunniit taava aamma Atsimut uunga ilisivoq. Ja. Tassami naapeqqaaratta imaanneruvoq uanga soorlu qanoq oqassaanga. Nuttakka qanoq, nuuttamik qalipaatai, Naturlig hårfarve. Aa. Aap. Taava eqqarsaatiginngilara misunnissaq arlaannilluunniit kisianni soorlu qanormaanna malittarisaqarama, bandikujuillallu taakkua assigiinngitsut taava taakkua misuutinik atugaqartaramik. Taava Karinamut ingerlaannaq ingerlateqqippara. Taava sunaaffa YouTubekkut isiginnaartagaa taava aamma piginneqataaffigilissaat taakku. Kristen Lian, piginneqataaffigeqaa. Tassami piginneqataaffigigassaat taamanikkut. Ja, ja. Taava qanoq atalluni tamarmi soorlu. Yes. Arctic Fox hair color taakkua eqqaanikuuakka filmi kingullermi. Taava. Kalaallit Nunaanni natsitsisarnarnikut. Taava taakkua bandit Butcher Babiesiupput. Ja. Arnaannarneq erinarsortallit. Sakkortuliartunik nipilersortartut. Taava Karinamut ingerlateqqippara, taava qinnutigivagut, misilippagut. Uanga misilippakka. Ja, ja, tassami tipigittorujussuuvoq. Ja, soorlu arlaannik vingumminilluunniit arlaannik perusunnarlilluni illa. Ilavaannanitippaa, soorlu. Ja, aamma anunerpoq, peqqinnartumik ulorianartumik akupalaaqanngitsunik suliaagamik. Peqqinnartumik. Taava tassami ila soorlu nutsanut. Aap, akipalaaqanngillat imannak. Nutsanut pitsaasut. Ja. Quliutitaqaarput suna tamakkoorpaa. Nutsatallit. Taava kisianni sivisoorujummik Erninnguaq presserneqarnikuuara nujanni misissagai soorlu imminut nangaaffigisarluni. Aamma. Tassami ila sungiusimasaminngaanniit. Ja. Kaarsaarnissaq taanna, qanoq oqartarpat. Alloriarnerujuuvoq. Alloriarnerujussuugami. Qangumma taava misippit? Qangumma. Ungasinngitsumik. 1969-imi. Isina. 2015-iugunarpoq. Naa. 16. 16 ingerlanerani. Aasikkut. Ja. Kisianni uanga qalipaatit ataasiinnaat nuannarinngilakka. Ja. Akuleriittariaqarput ilumoortumik. Imaanngitsoq aalajangernaveertarama. Aamma kisianni qanoq oqartarpat. Aallaqqaammut akuleruteqqaarnialerakkit soorunalimi Ernup uanga qanoq qalipaatinissannut. Taava kisianni iluatsilluartorujuuvoq tupinnaannartumik. Uanga kusangersuarpakka aamma peqqissiminngilanga. Aamma massakkut uku akuleriipput soorlu. Ai, malugilaarsinnaavasi. Unaappaluppoq. Aamma una, aamma una, aamma una kiinara aapillilerpoq. Taava kisianni soorlu qanoq unitsikkunnanngilarput. Unitsikkumaarparput aatsaat nuannariunnaaratsigit nujagut misittarnagit. Eqiagileratsigilluunniit. Ja. Taava aarpi Lunaqarpoq paneqarpugut. Aamma misiinnartassagutsigit nujagut allippat pinngitsaalillugu nujaamik misitsikkunnanngilagut. Taakku akerlerisarpakka uanga meeraq nammineq piumavinngitsoq nujaamik misillugit soorlu. Aarpi meeraapput kisianni nammineq aalajangiisinnaapput suna nuannarinerlugu nuannarinnginnerlugu. Ja. Taava taanna ataqqisorujuarput. Aallartereerpugut kisianni, ja, kisianneqanngilaq ataqqisorujuarput. Oqaaseq kisianni peerniarsarigipput marluulluta oqaatigilaartorujuugatsigu. Ila tortorujuuvoq. Ja. Kisianni tupinnaanertumik Lunap Eqqumiiginnaq ajorpara nujakka nujatta qalipaataa allanngortikkaangatsigit. Sungiutereersimassuaa. Takivallaalerpoq filmi kiisa 20 minutsit sinnerpaa. Ja, uanga maanngaanniit qujavunga. Uanga aamma qujavunga. Likerisiuk, subscriberina. Taava, ja. Naa, tulliani qanoq ittunik misissuugut. Tulliani qanoq. Tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye.